Oi, meus amores, como é que vocês estão? Espero que bem. Gente, eu vou deixar todas as minhas redes sociais aqui na descrição, as que vocês precisam seguir no caso, né? Que são as contas dos Spirit, o Wattpad e a continha no Instagram que eu fiz. Não é pra vocês me seguirem, pra poder me delatarem nem nada. É só porque eu vou fazer lives por lá. Porque... carro passando. Porque o YouTube não me permite fazer live ainda pelo celular, entendeu? Então, eu tenho que fazer lives pelo Instagram. E eu já mostrei o meu rosto, pra quem tem curiosidade nisso, tá? Eu já mostrei o meu rosto, foi no Instagram. Quem tá no grupinho já sabe como é meu rosto. Quem não tá, não sabe. Gente, em relação aos imagines que estão atrasadíssimos, eu vou só postar o especial de Dia das Bruxas, né? E depois que eu postar esse especial de Dia das Bruxas, eu vou postar o Após Primeira Viagem. Então me aguardem, por favor. Não fiquem bravas comigo, porque já tem muita gente brava. Teve gente que até se desinscreveu do canal, falando que eu não tava dando atenção pro Após Primeira Viagem. Eu ri um pouco, vou confessar. Não é só por causa da baixada, né? Não é isso. É só porque foi engraçada a situação. Foi realmente engraçado, então... não me diverti com isso, praticamente. Foi engraçado no momento, mas eu fiquei triste pela atitude dessas inscritas. Mas tudo bem, já passou. Gente, eu vou fazer, tá? Eu vou tentar botar todo o meu coração naquele episódio. Eu quero, tipo, eu sei que vocês estão esperando muito, então eu vou tentar dar o meu melhor, o meu máximo, pra conseguir fazer uma coisa decente, tá? Eu espero que vocês gostem dessa leitura, eu caprichei bastante e me desculpem todos os errinhos e obrigado pelo apoio que vocês têm me dado, porque tinha falado que estava meio chateado, meio triste e vocês estão me dando muito apoio, muito obrigada por isso. Eu amo muito vocês. Beijo e boa leitura. Ah, sim, quase esqueci. Antes de vocês fazerem algumas teorias sobre por que minha voz tá assim, é porque são 2h26 da manhã e eu tô com muito sono, gente, só por lá. Um beijinho pra mim, Parque B. Obrigado por todo o seu amorzinho que você me deu, amor. Te amo, tá bom? Um beijinho pra Eduarda Pistine e um beijinho pra Jung Isadora. Amo todos vocês e fiquem com o vídeo. Coming round to my yard, I'm shaking that thing like a Polaroid. I give you that, ooh, you give me that too. It's always a surprise when I step up in the room. It's like 이제 날 멋대로 매일매일 절대 없을 거야 지루할 듯. 예전에 날 찾지마 baby, 새로운 나를 다시 태어날 테니까. So okay, 이기적인 하지만 어떡해. Hey, so okay, I'ma shake it like you want my birthday. I'ma shake it like you want my birthday. Oops, you're not invited. Yeah, you're not invited. Oops, you're not invited. 오늘은 내 맘대로 할래. Every day is my birthday. Yeah, it goes bang bang. 어떤 love shot, 터치의 fireworks, 심장이 팡팡. 마주치면 날 감탄해 like 그럼 난 반응은 당연한 like that. Well alright, 난 후하고 can you move my mind. 더도 말고 덜도 말고 그 오늘처럼 내 맘을 들어줘. 이제 날 멋대로 매일매일 절대 없을 거야 지루할 듯. 예전에 날 찾지마 baby, 네가 알던 난 여기 없으니까. So okay, 이기적인 하지만 어떡해. Hey, so okay, I'ma shake it like you want my birthday. Hey,
잘 태어나서 잘난 걸 어떡해 내가 잘 태어나서 잘난 걸 어떡해 Oops, you're not about it Yeah, you're not about it Oops, you're not about it 오늘은 내 맘대로 할래 Every day is my birthday Yeah, yeah, yeah It's my baby It's my love Touching you slowly Love how you hold me I was a player That was the old me I sent to pay ya For something holy Got naked and showed me Girl, summer's been lonely, yeah At first, I was hesitant Like a skeleton You 20, but intelligent Now all them other bitches so relevant Oh yeah 10 lines and some memories Ooh. Guess someone got the best of me Ooh. Chef B with the recipe Yeah, with you it's a better me I guess what I'm saying, I guess what I'm saying I guess what I'm saying is I fucking love you I guess what I'm saying, I guess what I'm saying I guess what I'm saying is I fucking love you Oh yeah Love you through the better days Love you through the rainy ones Champion, you number one Yeah, that's true But I guess what I'm saying, I guess what I'm saying I guess what I'm saying is I fucking love you Oh yeah Yes I do Chillin' top floor with a penthouse view But that don't mean a thing unless I'm next to you Cause money just money, let's just spend it on you Next to me When I'm with you, you bring out the best in me God made you a twin, but you the one I see But shout out to Alicia, that's my baby Yeah, yeah, yeah But if I wrote you a love song, would you sing it? If I need a bail out of jail, would you bring it? If I win, then we're up, if we fail, then we wing it I guess what I'm saying, I guess what I'm saying I guess what I'm saying is I fucking love you I guess what I'm saying, I guess what I'm saying I guess what I'm saying is I fucking love you I do Love you through the better days Love you through the rainy ones Champion, you number one Yeah, that's true But I guess what I'm saying, I guess what I'm saying I guess what I'm saying is I fucking love you Oh yeah That's my baby, yeah My baby My baby, yeah That's my baby, yeah My baby My baby, yeah 미안해 미안해 하지마 내가 초라해지잖아 빨간 예쁜 입술로 어서 나를 죽이고 가 나는 괜찮아 마지막으로 나를 바라봐줘 아무렇지 않은 듯 웃어줘 네가 보고 싶을 때 기억할 수 있게 나의 머릿속에 네 얼굴 그릴 수 있게 널 보낼 수 없는 나의 욕심이 집착이 되어 널 가뒀고 혹시 넌 나 때문에 힘들었니 아무 대답 없는 너 바보처럼 왜 너를 지우지 못해 넌 떠나버렸는데 너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손 작은 손톱까지 다 여전히 널 느낄 수 있지만 꺼진 불꽃처럼 다 들어가 버린 우리 사랑 모두 다 너무 아프지만 이제 널 추억이라 부를게 사랑했지만 내가 부족했었나봐 혹시 우연이라도 한순간만이라도 널 볼 수 있을까 하루하루가 불안해져
네 모든 게 갈수록 희미해져 사진 속에 너는 왜 해맑게 웃는데 우리에게 다가오는 이별을 모른 채 널 보낼 수 없는 나의 욕심이 집착이 되어 널 가뒀고 혹시 넌 나 때문에 힘들었니 아무 대답 없는 너 바보처럼 돼 너를 지우지 못해 난 떠나버렸는데 너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손길 작은 손톱까지 다 여전히 널 느낄 수 있지만 꺼진 불꽃처럼 다 들어가 버린 우리 사랑 모두 다 너무 아프지만 이제 널 추억이라 부를게 하늘 바라보던 너의 까만 눈 향기로운 숨을 담은 너의 콜 사랑해 사랑해 내게 속삭이던 그 입술을 나 너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손길 작은 손톱까지 다 모두 다 여전히 널 느낄 수 있지만 처럼 다 들어가 버린 우리 사랑 모두 다 너무 아프지만 이제 널 추억이라 부를게 So what? Have you gone blind? Have you forgotten what you have and what is yours? Glass half empty, glass half full. Well, either way, you won't be going thirsty. Count your blessings, not your flaws. You've got it all, you lost your mind in the sound. There's so much more, you can reclaim your crown. You're in control, rid of the monsters inside your head. Put all your faults to bed. You can be king again. You don't get what all this is about. You're too wrapped up in your self-doubt. You've got that young blood, set it free.
sound. There's so much more. You can reclaim your crown. You're in control. Rid of the monsters inside your head. Put all your faults to bed. You can be king. You've got it all. You lost your mind in the sound. There's so much more. You can reclaim your crown. You're in control. Rid of the monsters inside your head. Put all your faults to bed. You can be king again. I hate your friends, I hate your mom and dad. I hope they hate me back. I guess for once I'm being honest. Gotta be a lot that's wrong with you to wanna be with me. It's kinda sweet when we fight until someone is calling the cops, but you never blame it on me. You're so annoying, 4 in the morning. You're changing the locks. How could you do this to me? I only love you when you don't love me. So why do you love me? I only need you when you don't need me. So why do you love me? Apologize, never apologize. You hate the way I lie, so here you go. I'm being honest, narcissist. Come on, give us a kiss. Let's have some fun with it. It's kinda sweet. 4 in the morning, you're changing the locks. How could you do this to me? I only love you when you don't love me. Oh baby, so why do you love me? I only need you when you don't need me. So why do you love me? If I'm fucking crazy, you're fucking crazy. We're all fucking crazy. Why do you love me? I only need you when you don't need me. So why do you love me? Fight until someone is calling the cops, but you never blame it on me. Only love you when you don't love me. So why do you love me? I only need you when you don't need me. So why do you love me? If I'm fucking crazy, you're fucking crazy. We're all fucking crazy. Why do you love me? I only need you when you don't need me. So why do you love me? A big beautiful brain with a pretty face. Yeah, a baby doll with a briefcase. Yeah, a hot little hurricane. Ha! 'Cause I'm feminine and soft, but I'm still a boss. Yeah, red lipstick but still so raw. Yeah, Marilyn Monroe in a monster truck. 'Cause I can be zen and I can be the storm. Yeah, smell like a rose and I pierce like a thorn. Yeah, karate chopping the cliches and norms all in a dress. Hey, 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 you think that I'm a little baby? You think that I am fragile like a
so resilient. LOL on your limits. Keep your penny thoughts, I'm making amends. Cause I can be zen and I can be the storm. Yeah, smell like a rose and I pierce like a thorn. Yeah, karate chopping the cliches and norms all in.